attitude that we must have when we come to iphatheka ka Holy Communion. Hallelujah. Ta tirhisa the same scriptures leti nga ti tirhisa tolo. Kombela hi tlhela hi hlaya verse Matthew 26 verse 26 to 29. Ufunda na 1 Corinthians chapter 11. Funda only verse 23, but leswi vulavulaka hi swona sungula nje ku kwale ka verse 17, but 23 kombela yi tirhisa yena. Singafunda basithole. Matthew 26 verse 26 to 29. Besadla uJesu wathabatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wanika abafundi bakhe, wathi, "Thabathani nidle, lokhu kungumzimba wami." 27. Wayesethabatha isitsha, wabonga, wabanika, wathi, "Phuzani nonke kuso, ngokuba lokhu kuyigazi lami lesivumelwane elithululwa ngenxa yabaningi kukho ukuthethelelwa kwezono. Kepha ngithi kini, kusukela manje angisayikuphuza kulesi sithelo somvini kuze kufike lolo suku engiyakusiphuza ngalo nani sisitsha embusweni kaBaba." 1 Corinthians chapter 11 verse 23. Ngokuba mina ngakwamukela eNkosini lokhu nenganinika kona, ukuthi iNkosi uJesu ngalobo busuku akhashelwa ngabo wathabatha isinkwa. 24. Wabonga, wasihlephula, wathi, "Lokhu kungumzimba wami ohlushulelwe nina, lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule." Okay, ndahlala 23 lengina nayo, the institution of the Lord's Supper. For I received from the Lord that which I delivered to you, that the Lord Jesus, on the same night which he was betrayed, took bread, and when he had given thanks, he broke it and said, "Take it, this is my body, which is broken for you. Do this in remembrance of me." Ngakhongela. Father, bless the reading of your word. Ri tirhise Hosi ya tshame hansi. Father, ri twa wena, you have opened mihleketo ya vona so that they can see leswi a swi ri enawini wa wena. We pray, Lord, in the mighty name of Jesus Christ. Pfuleni matihlo ya hina ni tindleve, tiyisi milenge ya hina eritweni ra wena. U hi fihla tintswalweni ta wena, hi vulavula ntiyiso hinkwayo leyi humaka ritweni ra wena. In the name of Jesus we thank you, amen. Tolo we made an introduction because hi endla a revision, but ku na swilo leswi hi fambaka futhi swi dyondzaka henhleni ka leswi already hi swi tivaka. Leswi hi swi tivaka i switsundzuxo. We said ku na four biblical titles loko u hlaya the book of First Corinthians. We said number one, these titles, they are for the Holy Communion. Ku ni nkarhi lani na ku vuriwa the Holy Communion yi vitaniwaka the Lord's Supper. He said it's 1 Corinthians chapter 11 verse 20. And then hi ku na la hi ku hlaya ka verse 21, instead of the ku the Lord's Supper, ku yi vitiwa the Lord's Table. And then ku na laha yi vitaniwaka communion. And then we said number 4, ku na rito leri ri vulaka sacrament or thanksgiving, la leri ha vulavulaka i the same ordinance ya Holy Communion leri vuriwaka Eucharist. Eucharist means thanksgiving or sacrament, and we said the sacraments are all religious activities, all religious duties. And then we said Yesu Kreste in the New Testament, ku na swilo leswi a swi endliwa in the Old Testament under the Mosaic law, kumbe ehansi ka religion ya Xijuda, leswi Yesu a nga zanga swi lahlela handle, mani u tlhele a swi promota, swa ha endliwa even in the New Testament. But now these two sacraments are very much important. Yesu ingaku iti na letin'wana a vulavula hi to, but for the church in the New Testament, baptism na Holy Communion i ti-sacraments leti ti nga very much important, because a ku va swilo leswi endliwaka ntsena, but they've got a spiritual meaning. Ku na leswi swi endlaka endzeni ka vutomi bya hina tanihi bazalwane. Hallelujah. And then the scriptures that we have read sweswi, we said who instituted Holy Communion? Imali wa nga sungula Holy Communion? We said the Lord Jesus Christ instituted this service at the feast of Passover. He commanded the disciples, "I could do this in remembrance of me." Endlani leswi mi nenzela ku ngikhumbula, like Matthew 26. And remember, we said he strategically instituted Holy Communion. How? They were celebrating Passover. Passover yase ayo wrapapiwa because a va yi celebrate about 50 days. Then we said that feast of Passover was symbolic to the old covenant. In other words, loko va tlangela e Passover, a va humelerisa ku tlangela the old or first covenant, ntwanano luwa wa ku sungula. And then Jesus instituted the new covenant, kumbe ku ri the new covenant yi celebratiwa by instituting Holy Communion. In other words, loko hi dya xilalelo, hi suka hi tlangela, hi tsundzuka entwanano lowuntshwa, which is a covenant in the blood. Hallelujah. Amen. Yes, so there's something there. I believe mo Xikwembu ta ni pfuna ku hi intro leyi ya pfala, ku na la lavaka hi ya pfala hi ri ka zinga ra koho ku va hi twisisa ku why Yesu a institute kumbe a lava ku ntwanano wuntshwa na wo wu celebratiwa, because a wu nge mani u vulavula hi communion u nga vulavuli hi covenant. The word covenant means testament. That's why hi na Old Testament eBibeleni na New Testament. Kahle kahle a hi to yi vita hi ku it's the new, I mean, the old covenant and the new covenant. So you must always remember ku when you hear the word covenant, it simply means testament. Hello. So we said Jesus instituted a Holy Communion, but 1 Corinthians chapter 11 verse 23 loyi dyondzisaka hi ye na loyi hi dyaka hi ye. Paul did not institute. UPaul akaqalanga kusuye umsunguli womthendeleko kodwa uthi uPaul ngandlulisela lokhu engakwamukela enkosini okusho ukuthi uPaul wamukela lesi sifundiso esabekwa yinkosi uJesu. UPaul usifundisa azasifundise nasebandleni laseKorinto abantu bezizwe kodwa afundise lento ukuthi ayenziwe emabandleni ngoba yena uyamukela enkosini waba moya ongcwele wamnikeza irevelation. Kubalulekile ukuthi ey'ntweni zikaNkulunkulu, ey'ntweni zikamoya, ungenzi into ngoba yenziwa esontweni, kodwa yenze unesambulo sayo. Nikela une-revelation. Dumisa une-revelation. Thandaza une-revelation. Hallo. Ayi nje nini kumbe ngena ka nkonzo leyi ya Holy Communion as hi nga yi touch on ta nghena ka yo on Sunday hi ri na a revelation. Hallelujah. Hi ri na revelation. Now because of nkarhi lowu hi nga na wona wu nga wu ntsinini Mo ni veketelela hi ta nghena ka those a ni we are continuing but ni lava ku hi famba hi ri hinkwerhu. Tolo hi sungule hi continue hi vulavula hi ti-attitude, the attitude that we must have. Mara ni kombela ku hi ndlula nje la. There are symbols used in communion or holy communion. Kunezimpawu esizisebenzisayo uma sidla singena enkonzweni yomthendeleko. Lezi zinto zisymbolic, zinento eziyichazayo uma singena kule nkonzo yomthendeleko. Hallelujah. Number one, the table. The table is a place of love, fellowship, sharing, and communion. It is the family table, a love feast and a meal. Hallelujah. Tafula. Anere nkonzo leyiwa inkonzo leyi vitaniwaka the Lord's table. So loko hi nghena ka yona, what does this table mean? It's symbolic. It means it talks about a place of love, a place of fellowship. A ni tolo hi vulavulile la ku ri our attitude has to be right. There must be no pretense loko hi ta because it's a family table. So loko hi ta ka Holy Communion, you need to understand ku ri everything leswi hi swi endlaka swi symbolic. As there will be a table here. It's not just ku ndlulisa enawu kumbe hi lava ri hi pfuna ku hi kota ku phama exinkwa, but in your mind when you see that table la, you need to know ku oh, this is a place of love. It's a place of love, indawo yothando. It's a place of fellowship. It's a place of fellowship. Remember, we said, Ntovela ningena. It said attitude number one, we have to be united. Va nga dya njhani tafuleni ra leri vulavulaka hi fellowship kasi voho fellowship a yi kona ka vona. Iko bazalwane. So the table is symbolic. Number two, bread, xinkwa. This represents his broken body. Na mina makhe ni hleketile ku ya va miyeta mara ni ku va tani va ta ku xifanyani lexi se loko ku huma makhe va ta va baleka. Hallelujah. It represents his broken body. Lokutsala Matthew 26:26. Isinkwa simele umzimba wakhe owahletshulwa. Hallo. Makaku yo tsakisa ku Jesu khekha. Van'wani they do practically va teke xinkwa. The last a ni Samuel a ndi ye kona. Amen. Kuna swa ha ku fika sweswi kumbe swi ta fika na mara swa simplify. I think leadership yi ta famba swi kahle as leadership mi pfa mi vhakachela la ka ti switolo nyana swi kola lava Nelspruit laya. Haleluya. Va xavisa swilo swa muthendeleko, mabibele na yini na yini. So la swi ta vhele se swi ri package xinkwa lexiya va ri va swi endle nkarhi wa COVID va endlela for the sake ya hygiene na yini. Swi ta vhele leswaku loko munhu a ta a phaka va ri yini va nyika munhu i vhela kuma package ya yehe yi na xinkwa yi na ngati, the wine. Se loyi a fambisaka i to mana a vula swa ku se nkarhi wa xinkwa se ya ti pfulela laha se ya. Haleluya. Se le a ni ye ko ku ve na debate yi khoma ku ri Passover leri va na debate because vanhu lavakulu phela va tiva the practice leya ku sungula leya ku sifuna ukusibona sihleshulwa. Se lesaku lexa ku ta se xi ri xi packagiwile. Haleluya. Kazi no, this thing it's just symbolic, swi na spiritual meaning behind. Hallelujah. The bread represents his broken body. It fulfills the body of the Passover lamb. Hallelujah. And all other sacrifices, sacrificial bodies of animals under the Old Testament time. It also, lo yalikutshaleni, xinkwa futhi xi yimele, it symbolizes the church. Hello. Angithi sithi ibandla umzimba. So sithi lesinkwa simele umzimba owahletshulwa. Number 2, the church. So leswi faneleke swi vuye emiehleketweni wa wena ku nghena ka Holy Communion. One, you need to remember about mzimba wa Kreste lowu nga handzuliwa. Ku na nghoma yin'wana ya Maxhosa ni tiku ya yi tiva. Wazulwa ngenxa yami. Hallelujah. It symbolizes the church and the body of Christ. Number three, the wine. It represents his blood, which was significant on the new covenant. Was significant. A hi xilalelo loko ngati yi nga ri kona mantlhempeni. A hi xilalelo loko ngati yi nga ri kona because ngati liya ku na leswi swi vulavulaka. Ngati yi vulavula hi ntwanano wuntshwa, the new covenant. His blood was for remission of sins. Hallelujah. Bible yi dyondzisa ku ri there's life in the blood. There is life in the blood. That's why, la kombisa swin'wana. That's why Jesus was called a heretical teacher. Baku bathi ufundisa imfundiso yamadimoni ngoba uJesu wathi udla inyama yami adle negazi lami. Haleluya. Loyo unokuphila. Then baFarisi bamfukela Jesu, bamfukela ukuthi imfundiso njani le eyithi abantu banokuphila okuphakade ngokudla inyama yakho, ngoba sazi amadimoni kuwona adla inyama yabantu baphinde baphuze negazi, ngoba impilo noma impilo isegazini. That's why the Old Testament teaching yi dyondzisa ku ri ngati swakudya, va ri ngati a yi dyiwi, e swakudya fanele swi swekiwa swi wupfa. In the Old Testament, mi sungula ku twa hi mehe vazalwana swakudya fanele swi swekiwa swi wupfa. Ku la swi wupfa because that's why emadimoni ma yi tiva the issue of the blood, uthi why uma bayowenza bayothwasa mele baphuze igazi lembuzi lisashisa. Abarenurati, it matter. It's because in the blood there's what? There's life. And uva notice, uva shiya va lava va nga ri phuza, ubezwa noma sebekhala noma sebavuka lento ebavukayo, babhodlise okwento abayiphuzile. Uzama iswethu abazali. Hey, kumbe hina hi ngwava ka vanhu, kumbe hina hi vukhaka ngopfu swi a ni tivi, mara mi se tshama ku ni marhelelo man'wana ma fani mani mo amen. A mi se tshama mato lama a hi fambeni vazali mani, a mi se ma tshama mato la lama ngcwaveni, ene la ya ku bodla ma twakala loko ku yehla un'wana ro loko ri yehla ri sungula ri lelo ra normal, mara loko se ri hala u ta zula ku nkosi mona wa nga pfalelanga swiphongo swa yena. There's life in the blood. So Jesus was called a heretical teacher because he said, "He who eats my body and drinks my blood, ina vutomi munhu yelweyo." So the blood represents the new covenant. His blood was for remission of sins. Ukuhlanza, ukusulwa kwezono. Hallelujah. Kula etsundzuka kahle kahle bazalwane, nkonzo liya ya Holy Communion liya yi nga yi heta program yi nga se hela, because it questions our salvation. Uyizwisisa kanganani insindiso yakho? Ngoba akunansindiso ngaphandle kokuchitheka kwegazi. Semana mani fanele sikrrr avaluisha salvation. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood of Jesus. Oh, the blood. Oh, the blood of Jesus. It washes whiter than the snow. Hallelujah. Mzalwane, ayingeneni kuwe. Tomorrow my wish ikumzuka. I've never taught the program. The program ni dyondzise kumbe hi vonisane ka leadership level. Se then hi endla ku ya ku leadership yi select vazalwane, then va yi recite, va then yi endleka, but the whole church, akuna xihundla, everyone must be taught ayazi program ya Sunday ukuthi izabe ime njani, and then the selection will come from there, the appointment from the leadership, but inkwenu fane semzuku ane loko when we teach, we must teach and hi tlhela hi demonstrate. Amen. Se loko Xikwembu xo yi nyika nkarhi wa wu ri kona mundzuku swi nga endleka hi endla na demonstration to kala ngati na xinkwa. Amen. Mara loko Xikwembu xo swi endla hi nga demonstrate swi va kona mundzuku because we are teaching. Amen. Ite number 1, we must come united. 1 Corinthians, don't rule. The first attitude, we need to come in unity. 1 Corinthians chapter 11 verse 17. Atsundzuka aku n'we ku khonza ka a hi fundeni futhi. Yazama nyana kugijima sweswi. Kumele ngifundela ka quickly verse 17, 1 Corinthians chapter 11 verse 17. Kepha nxa ngiyala ngalokho anginibongi ukuthi nibuthana kungekukho okuhle kepha kukho okubi. 18 Ngokuba okokuqala nxa nibuthana ebandleni ngizwa ukuthi kukhona kwahlukana phakathi kwenu ngancanye ngiyakholwa yikho ngokuba kumelwe kube khona amaqembu phakathi kwenu ukuba abaqinisileyo phakathi kwenu babonakale. Amen. Amen. Kwamele kani ngangeni la, but Paul was actually warning this Corinthian church in Corinth, you brethren, you do come in service, but your service yi humese mihandzu ya different than the purpose ya n'we ya ku hlangana. Akumata mikhonza mara you are not united. It's a wrong attitude. And not for bazalwane komela Xikwembu xi hi pfuna because ku ni ku acta too much when hi endle swilo in the house of God. Fana sweswi as we are going to Holy Communion on Sunday, ya kuma se hi nga ha vi hina just because ku vekiwe siku, kanti lento yinto ya day to day. Just that day itela ku ta hi tsundzuxa, but whatever service that we do esiyenze enkonzweni ebukhoneni bukaNkulunkulu, asozifundisa kube umkhubo ukuthi asikhonze simunye. Amen. Hallelujah. Singayenzela into ye Holy Communion ngoba enye yezinto engiba nenkinga mina ngayo when it comes to this thing ya Holy Communion ukuthi abantu umuntu vele uzawulinda ukuthi kuyadliwa imani azothi ngiyaqolisa mngani wami. Imani kheliphini. Oh. Bazalwane phela yena we just do it indlela yin'wana. I saw this practical le ntaka ikole siku ra Friday ka Passover akujiwa xilalelo. Angabona ukuthi abanye abantu ba serious noNkulunkulu. Emakonwanyana suku mavela kuna le vestry ayitive vestry mse office hala kuhlanganeka koma elder. Bakusesiyavula abazalwane lona loyo akazihlole manje alungise uma kunento ayenzile noma bakukelanile abazalwane awupfula nkarhi lowa. Oh make loya usukwima ayangena vestry 1 2 3 vona va vita un'wanyana swi ngo hi luya a nga xixana na le. Ma elder na uma ya kwala ayatipulela siyavuya makhilo ya sesiyachubeka ke bazalwane. Amen. Swi jela mkhulu. Amen. No vutisa swi nga endleka no. Swi nga endleka ne bazalwane. Amen. Ndula nhlamulo ya swi nga endleka na. Amen. No. Kodwa mina ipoint yami la. Let's avoid uku-acta. Yes. Loko ku ri ni swilo, bazalwane, vumundzuku a hi byi tivi. Loko ku ri ni swo karhi swa ku nkarhi wun'wana a swi lunghisi ndaba yakho noJesu khona manje, ungalindi kubekwa amakhekhe la newayini sengawufuna ukudla wena emani, ukhumbule ukuthi hayi, nganyathelana nobani, angihambe ngiyolungisa uma ungawenzukanga. I'm not saying Xikwembu xi convicta hi tindlela ta ku hambana, but what I'm encouraging i ku ri hi nga rindzi siku ra xilalelo ku veni hi pfumela swidyoho ku ri hi lunghisa. Loko nga kuma phela van'wana a hi onhelanga vanhu. Abanye omunye uthi omunye wonele moya ingcwele. You are too disobedient. How many times umoya ingcwele ekhuluma nawe uhlehlisa, ephinda futhi athi hamba uye uzibani umbone, hamba uyothandaza, kundlula viki, kundlula 2 weeks, i-disobedience yeleyo. Then how will the Holy Spirit trust you hi swilo leswikulu na hi swihundla swa tilo, wa feyila hi leswitsongo leswi moya lowu kwetsima nge khongelela mani mara u nga n'wi khongeleli? So fanele ku va minus ku actor, ku va na truthfulness, hi khonza ntiyiso. Then we said Luke chapter 22 verse 14 and 15, you will come to the table with a desire to participate. Yesu byele vadyondzisiwa ku meni ni desire ku veni ni tshama etafuleni ndzi dya na n'wena. Hi laha hi nga pfala ko tolo ku ri vazalwane, let's have the desire. Let's avoid lento yokuthi uma ibandla lihlangana wena uzi you segregate yourself. Ukangani namunhla. Nokuthi igazi laphalala eGolgotha. uJesu did not postpone. He had an opportunity to postpone. USathane emlethela ikhaphu. Wathi uJesu, makungenzeki intando yami, makwenzeke intando yakho. So abantu who postpone basho kona ukuthi uJesu nami sibemela postpone. But Jesus sacrificed, humbled himself, makungenzeke yami intando. So what we should strive for when we come ka Holy Communion, let's have the desire yokulungisa izinto. Let's have the desire yokuthi umoya ingcwele asebenze empilweni zethu njengabazalwane. Ngavumela uSathane akushaye ngecondemnation. Yebo, lenzile iphutha, kodwa iphutha liyavunywa. Iphutha liyalungiswa. Njengamanje igazi likaJesu namanje, if you go to heaven, lisemanzi namhlanje. Haleluya. Ra timbuti a ri na matimba, ri helele, ra ri omile ri, but ra Jesu na namuntlha. Leswi endlaka ku vanhu na namuntlha loko ya ha chumayela va ponisiwa hi ku i rimimbi leri shall never, never lose its power. It is the blood of Jesus that was shed for me and you, and that blood shall never lose its power. Loko hi hluleka ka swa hina swidyoho swi ngakanani na? Uri Isaiah, ngabe ingalo kaJehova ifinyeziwe ukuthi ingasebenza na? Ngase izono zethu, bazalwane, vele zinkulu kule level yokuthi uNkulunkulu akakwazi ukuzixolela. Ngabe ukulimala kwethu silimele to that extent yokuthi uJesu akakwazi ukuthi asiphilise ngento ayenze esiphambanweni? Ayini niyalungisa. Nayinabela chain leya kunsimba ningayehli niyala. Hallelujah. Hebrews chapter 4 verse 2. Nakombela abazalwane nje teka 3 ya swilo ndo va ka swa tona. Come in faith and believing. Asifundeni Hebrews chapter 4 verse 2. Ngokuba phela nathi. Bezwa ivangeli njengabo, kepha izwi abalizwayo alibasizanga bona, lokhu lingahlangananga nabezwayo ngokukholwa. Ngokuba siyangena ekuphumuleni thina esikholwayo, njengokusho kwakhe ukuthi, "Kanjalo ngafunga ekuthukutheleni kwami, ngithi abayikungena Amen. Amen. ekuphumuleni kwami." Cela sithathe no Romans 14 verse 23. Lalithi insindiso uNkulunkulu wayibeka, kodwa inkinga yalaba bantu ukuthi abahlanganisanga izwi nezwi lokukholwa. They never mixed the word with faith. Into yomthandeleko ayizokusebenzela uma ungena kuyo ungenako ukukholwa. Asingeneni ngokukholwa. Funda Romans 14 verse 23. Ukukholwa onakho yiba nakho ngokwakho phambi kukaNkulunkulu. Ubusisiwe ongazahluleli ngalokho akukhethayo. Kepha ongabazayo nxa edla, ulahliwe ngokuba Ongabazayo nxa edla ulahliwe njani? Ngokuba kungengokukholwa konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Hey bazalwane, verse leri wa bazalwane leri. Eyeyeye, a ri ta hi endla ku ve ni tshama hi ri active, ma-data ya hina ya moya ma ri active leriwa. Ngombe ni fundela Xitsonga. A ri ta hi endla ku ve ni ku nga vi na nchumu lexi hi xi endlaka hi ri na doubt, because ri ra se ni vulavule. Fundeleni mama. Romans 14 verse 23. Kambe loyi a kanakanaka wa avanyisiwa. Ukungabaza kwenza umuntu ahlulelwe, alahlwe. Loko a dya. Hikuva a nga endli hi ku kholwa. Inkinga nayo, bayadla kodwa bakholwa. Kutani xin'wana na xin'wana lexi nga endliwiki ku kholwa i xidyoho. Ay, phinda mama, hi le reason ni ri me a hi ta lwela ku va active na loko hi khongela, hi lwela ku ri faith ya hina yi va active, ngoba lithi iBhayibheli yonke into eyenziwa ukukholwa ku-minus isono. Kutani xin'wana ni xin'wana lexi nga endliwiki hi ku kholwa i xidyoho. Hayi, nawe ni pfala kwalani namuntlha. Phinda kwalani mama, u nga karhali. Kutani xin'wana ni xin'wana lexi nga endliwiki ku kholwa i xidyoho. Omunye nomunye uyayibuza manje ukuthi ayikhumbuze ukuthi konje nenzani mina ngakholwa. Yonke into yenziwayo kungakholwa, kholwa kungekho, isono. La the context of this scripture, ku vulavuriwa hi mhaka ku dya. Hello, vulavuriwa hi mhaka ku dya. You will know this scripture ukuthi ulwazi lunamandla. Amen. Yeah, but uyivala kuleli zinga lokuthi yonke into kumele yenziwe ngokukholwa. A hi endleni hinkwaswo hi dya in faith. Or for example, hi tirhisa the same book ya First Corinthians chapter number 11, andiri loko hlaya ka 27, 29 and 30, Paul i vulavula hi mhaka ku examine, discern. You discern the body and the blood, meaning you honor the body and the blood of Jesus. Se a ku van'wani hikuva they did not honor the body, in other words, abazange bakholwa. Emzimbeni kaKristu nasegazini. Uthi one, abanye benu bayakhula. Athi two, abanye benu njengamanje uthi balele, vulavula rifu, abanye bafile. And thina sicabanga ukuthi lokufa, it's only physical death. Moya Ingcwele, it's also spiritually. Kuyendla le imane mkhombe example, kuyendla swilo swa Xikwembu nga ri na nhlavutelo, instead ya ku veni swi ku hanyisa, ho vhela ufe, abanye kubasebenzele, wena ungakusebenzeli. If you check a lot of people lava va nga shallow in the things of God, i ku va rhange va tshembiwa swilweni swa moya va nga ri ka moya. Haleluya. Wethu mama a encourage hi Vukreste loko hi ku hi ponisiwile. I'm sure a pfa vona swin'wana, va ku vanhu lava nga ka va fambi kahle lava ane. Then aka hina wa vona loko u ku ponisiwile, vhela u hanya swa ku ponisiwa, u va serious than ukuthi uthi usindisiwe, unyathele ngapho, unyathele nangapho. Athi isemende, a vulavula akusemende, once uze icheliwa matini. Sanibonani bazalwane. Inselani bazalwane, once yoze ingena ematini, ihuma itiya, ayinge tlheli yendla njani bazalwana, yitira. Same to mzalwane lweyi a endlaka swilo without revelation, lowo muntu vhele i vhela la ku tirhisa rito rin'wana, ku na rito rin'wana la ta ri tirhisa, mara i vhela gwanya mzalwane yelwe, a ka ha ri na ntiyiso leyi yi mi pfunaka. Na loko van'wani va yima va ku leti ya sevenza, u vhela ku vo ti endlisa, hi ku ye a nga se tshama a experience the real thing. U tiva ku wazi ukuzenzisa, akayazi into e-real. Engathi uMoya Ingcwele angasivusela abantu abazolwela ukwenza kahle, benze ngokukholwa. Haleluya, haleluya. Abazalwane, kinga ekwini na hi teke vanhu hi va entrusta, sicabanga ukuthi laba bantu they are somewhere with God, kanti some of these people are still spiritual babies. They still need to sit down and be taught. So labantu kunamaklasi abawakolodayo ey'ntweni zikaNkulunkulu ngokweminyaka. Thina sicabanga ukuthi laba bantu they are somewhere in the things of God, kanti kusesenezimfundiso abazidingayo ukuba zibenze babe ama-giant esicabanga ukuthi bayiyo. So kunama-giant angase ama-giant, bapromothwe abantu, bangapromothwa uMoya Oyingcwele. Baphakanyiswe abantu, kanti isikhathi sabo sokuphakama besingakafiki. Haleluya. Kuyinkinga ukuphakama before your hour. Sanibonani bazalwane. I think swin'wana va ta pfala. My God, my God. Kuthiwa he moyingcwele vari lava vulavulaka, lava tirhaka hi mali, vazalwane va mi abasebenza ngemali, lapha e-Reserve Bank, kuthiwa abatrainwa, ababatraini nge-fake. Sanibonani bazalwane. I-fake abayithinti ngokwayo, abayazi i-fake. Vari babatraina i-original. Kungani betrainwa nge-original? Ngoba i-fake ihlala yenziwa futhi bayenze ibe ngcono i-fake, kodwa uma betrainwa nge-original, bazovele bayibone isangena i-fake ukuthi le akusiyo. Inkinga esinayo, abazalwane abathe bafika ba-introducwa kwi-fake, kanti into edingekayo, abantu asibanike the real gospel, singabaniki igospel erobhekile, eshodayo, ngoba bayoba amakholwa angaphelelanga, bayoba amakholwa ashodayo, banikele bangakholwa, bahle bengakholwa. And lithi iBhayibheli yonke into kumele yenziwe ngokukholwa. Awufunde into yokugcina sivale. My God. Luke chapter 22 verse 17. Manirivalela bazalwane. I wish ku ni nga hetisa hinkwaswo leswi, but I believe Xikwembu xi ta ni pfuna mundzuku. Come with thanksgiving. Luke 22 verse 17. Come with thanksgiving. Loko hi ta eka nkonzo leyi a hi teleni hi ri na ku bonga. Haleluya. Funda. Awufunde, funda. Luke 22 verse 17. Kavaloko Yes. Kavaloko a teka xinwelo a khensa a ku, Tekani mi siyerisana. Funa lokubonga. Lithi wathatha isinkwa wabonga. Haleluya. Wabonga. Wabonga. Ayithenini ri na ku bonga. Ezingena kankonzo le. Wakulandaphi wena uNkulunkulu? Funa siyothandaza. Wakulandaphi wena? Wakulandaphi wena uNkulunkulu? Wakutabulaphi uNkulunkulu? Ikudzabule kwini wena Jehova? Haleluya. Ku na van'wani loko va languta vutomi bya vona namuntlha leswi a va ri ka swona tolo na ka leswi va nga ka swona namuntlha, un'wani wa pfumela na mehe namuntlha ku mfundhisi nkarhi wun'wana ni ta va se ni file, awu nga se ni file, ngakhanjwa phezu kwami manje, kodwa ngenxa yomusa kaJehova. Hayi, haleluya. Davida a nga pfumeli nenge wa mina wu rhetemuka. Athi makabhala kahle encwadini kaPsalms 107, uthi makasho njalo uIsrayeli, athi uma inkosi yayingamanga ngakithi. Haleluya. Uma uNkulunkulu wayengamanga ngakithi, ayidaba evulavula swin'wana namuntlha, kodwa bazalwane bengifuna nje sithandaze kule level namhlanje yokuthi bazalwane, we thank God for the blood of Jesus Christ. We thank God for the sacrifice. We thank God for the death of Jesus Christ. Wafa endaweni yethu engonanga. Athi abhala kahle uDavide bhala athi izinja zingibambile, athi zidabulelana ngey'ngubo zami, eprofetha ngokufa kukaJesu. Wafa ukufa kwesigelekethe, wafa njengesigebengu, bathatha iy'ngubo zakhe bazidabula, badlala badayisa ngey'ngubo zakhe. Lithi iBhayibheli bamshaya bamlima emhlana, wakhuphuka waya eGolgotha, wathi ngiyakhona for the salvation of men. Yena lo Jesu owabonwa uJohane esemfuleni eJordane, wathi bhekani iwundlu likaJehova elisusa izono. We've got a better reason namuntlha yakuba hiya yambonga, ngoba lonke icala walipha walithwala, icala lami nelakho. Sanibonani webazalwane. Wakhuphuka, athi makabhala uJohane encwadini, hayi bazalwa, Pawuli lokatsala kaColossians chapter number 2 verse number 14, uthi incwadi yamacala ethu wayisula, wayisusa, wabethelwa kanye nayo. Njengamanje ngizomemezela, uhleli la awusanakhala, ikhala lakho labhadalwa. Kunendoda eyabhadala ikhala lakho. ngey'nyawo. Ngimzwa kahle uTimothy wencandweni athi incwadi yamaqala eyayisimangalela yabethelwa kanye naye uJesu. Ingakho nakahlangana naloya mama owatholwa in the act of adultery, sebefikile abamkhondemayo, kodwa makafika before Jesus, uJesu akazange wathi makabulawe lo mama, ngoba umusa uyakhulula, umusa uyaxolela. Sivala amehlo. We are going to thank him. We are going to thank him. Yazi, i-salvation isimanga, i-miracle kulabantu. Nanoma ungaya enyangeni, ngeke ukwazi ukubanqoba, kodwa insindiso eyafika ngoJesu inamandla okuba ilinqobe inhliziyo yomuntu. Ila namhla namajambo ihluriwile, Ihluliwile. Mina singasahlabelelanga, ilona lo yathandaza, abonke insindiso. Akubongi nje insindiso, akubonge nje insindiso, bonke insindiso. Awuvula umlomo wakho, bonke ukuba bandakheza.